Herbert Pirka, Dauern In Wern gibt's zu viel Daumen, die sich statistisch nachgewiesen. Aber je nachdem, wem du fragst, gibt's in Wern auch zu viel Autofahrer, zu viel Politiker, zu viel Arbeitslose, zu viel Arme, zu viel Chineser, zu viel Italiener, zu viel Fixer, zu viel Besoffene, zu viel Depperte, zu viel Großkopferte. Und wie bei den Dauern hilft bei alle, die Bille so gut wie gar nix. Die Bille so gut wie gar nix. Die Bille so gut wie gar nix. und wie auf die Bille so gut wie gar nix.